vwala, kot nou zwenn dan topik konversasyon pour ozordi bomaten. E parey mon ti'n dir pli boner, mon envite i Minis Véronique Laporte ki'n zwenn mwan ozordi, kot nou koz en pti parkour dan topik konversasyon dan son nouvo pozisyon konman minis, ki mannyer i pe akeyir sa pozisyon, en pti pe osi dan son karyer profesyonnel. E byenveni dan topik konversasyon. Bonzour, Minister. Bonzour, bonzour. Mon bezwen konmans abitye ek sa tit minis la, anler zot call mwan, mon vir deryer. Bonzour e bonzour tou dimoun. Konman sa va? Mon byen, mersi. Wikenn in byen pase pour ou? Wikenn, wi, en pe okipe. Bokou pour fer, konmans mazinen, konmans fer bann plan. So, wi, wi, very, very occupied, but very good, trying to get some relaxing time as well. Sinon, avan ler ou'n vin minis, wikenn ti pli leze oubyen la ou ale prezan i konmans vin, ou annan keksoz ou lanmen pour fer la? Well, mon pa le undermine the role of a minister, but I think i pou vin en pe plis ki, byensir, ki mon ti annan. Parey ou konnen, mon pran responsabilite en minis ki annan en kantite portfolio responsabilite anba, en. E zot tou zot diverse, from airlines to ports and land. Misyon i diferan, bann akonplisman ki nou bezwen fer i diferan. E bann teknik, e bann area osi ki ase teknik e ase legal. So, mon pran en kantite homework pour fer. Homework pour fer. Byensir, ki mon welcome. And I'm really excited, eh? I'm quite excited pour mon travay dan sa portfolio. Parey ou konnen, mon'n deza pas dan bokou. Dan bokou. Sa bann area. Par egzanp, SPTC, mon'n deza CEO, SLTA, mon'n deza chairperson, Air Seychelles, mon ti chairperson, lekel ankor ki mon, SMSA, mon chairperson. Zis Port Authority, petet, mon pa'n, i an gro, akoz ler mon ti, by virtue of being chairperson of SMSA, mon ti osi liaise ek Port Authority. So, i donn mwan en pti overview. I pa vedir mon expert, e mon pa pou zanmen expert, en. Mon pou annan mon bann dimoun technical. Me selman mon annan en pe familyarite ki ed mwan, i pou ed mwan. E osi, mon bann CEOs ki mon'n deza travay avek. So, i fer mon louvraz en pti pe pli fasil. Byensir, e kantite keksoz in sanze. Wi. Ou annan nouvo figir, nouvo polisi, i annan bann keksoz ki depi lontan, ki mon'n pas ladan, in sanze. Me en keksoz ki mon pe look forward, se bann proze ki, bann inisyativ ki nou ti pran, ler mon ti dan bann seksyon, ler mon ti dan sa bann areas, pour vwar kot nou ete ozordi. Epi pouse bokou pour nou kapab avans pli devan. I enportan nou donn sa servis, en. E sa en keksoz ki kler dan mon lespri, e pou kler dan lespri tou mon bann CEOs, tou mon bann lekip ki nou pe vin bouze, nou pe vin travay, nou pe vin deliver en servis de o kalite. Dan tou nou bann areas ki nou ete, whatever our service is, we will come together and deliver. And I have no doubt ki laplipar mon bann lekip, bann dimoun tre entelizan, travay for, e parey mon dir ou, i annan laplipar mon konnen, mon travay avek. So, mon pou la pour mon pous zot plis, kree sa lanvironnman, kekfwa deblok en pe keksoz ki'n ganny bloke, ki'n ganny bloke par la, pour zot kapab travay and shine. Akoz si zot, zot shine, zot, zot perform, mwan osi mon perform konman minis. E zisteman, Minister, konman ou pe akeyir sa pozisyon konman minis? Mon konnen ou'n fer ou premye vizit dan landrwa, ki mannyer keksoz pou ete? Vandredi ti mon premye zour, ozordi i a fer mon dezyenm zour konman minis pour sa minister. Mon ti ganny well received by my secretariat and the team at Transport. I was really, really, it was touching. And so we had a, mon zwenn bann lekip. I domaz kot nou ete, nou pa dan en building, right? Mon annan en group dimoun dan building, mon annan en lot group dimoun en lot landrwa. So then I met with bann dimoun ki ti pre. Apre mon ti desann, mon ti al fer letour, mon ti al meet bann staff. E byensir, nou'n koz en pti gin lo, especially mon demann zot tou, one of the biggest challenge, the first challenge. So we've addressed that, e nou'n vwar konman nou pou kapab sey tackle li. No, it was a really warm welcome. And I really look forward, and I think, and in the next couple of days, weeks la, mon pou meet, of course, avek tou mon bann CEOs, probably the boards, akoz apart from the various SOEs ki anba mwan, Mwan osi, mon annan different boards osi ki tonm anba mwan. So, i pou en process of knowing each other, laying the ground rules. Ou konnen, mon pa pe vin enterfer. Akoz mwan, ler mon ti CEO, ler minis ti vin enterfer, mon ti ankoler. Mon ti vreman ankoler. So, mon pa pe vin enterfer, me selman, at the end of the day, the buck stops with me, right, as minister. So, nou pou lay the ground rules pour nou vwar ki mannyer nou kapab travay ansanm. Me lenportans se ki dimoun i happy. En? Maybe sel pti keksoz ki en pe mon konsern ler mon fer letour, ler mon pe get en pti gin fasilite mon bann staff. En? Kot zot ete, mon en pti pe, nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab, mon kapab basically travay ek zot pour, par egzanp, i annan kot zot ete, aircon is a problem, zot pe esey pran bann linisyativ, me i pa efficient sa linisyativ pour zot kapab ganny en pe aircon, akoz zot pa pou kapab reste dan lofis, you know, i tro so. So, nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab address that, ansanm avek landlord sa landrwa. Sa ti en pti pe, mon pa ti tro, tro kontan, me selman ansanm nou ava aranze. Mon a fer sir zot, akoz pour zot kapab delivre, zot bezwen ase konfortab. So, this is something ki mon pou bezwen get ladan very, very, very fast. Dan limedya, ou pe dir mwan, Minis? La, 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 wi, konman mon ale, nou bezwen. Mon fini dir zot rod solisyon, put landlord, in fact, met lot landlord, e fodre espere nou ganny korporasyon landlord pour nou kapab organiz nou e fer nou staff en pti pe pli konfortab. E zisteman, dan lanvironnman travay, pour tenir dan en lofis, 7h30, 8h ziska 4h, ou bezwen et konfortab pour delivre. Of course, of course. Pour donn en bon servis. Exactly. And the thing is, they trying to be comfortable, be prezan ki arive, zot pe fer li inefficiently. Ou konpran? Parey la, zot pe servi bann portable aircon. Be mannyer zot pe konekte li, definitely it's not efficient. Akoz warm air is still coming in, that means electricity is being used. So, mon pa expert dan bann zafer, be selman common sense i montre ou is not efficient. So, we need to do something good. It doesn't have to be excellent, but something that is efficient e ase konfortab pour mon bann staff travay. Minister, ou'n fer bokou bann karyer profesyonnel. Annou al en pti kou dan ou parkour profesyonnel, epi la, sa switch pour vin dan gouvernman. Apre mon letid, mon ti dan gouvernman, ok, mon ti plis dan bann zafer policy. E apre, an tou se tan, akoz mon ti konmanse, apre mon ti al fer mon studies, apre mon ti retournen, apre mon ti al fer mon masters. So, an tou, i annan 7 an apepre, ler mon dan policy making, Ministry of Industry, International Business, offshore, and again. Mon ti toultan dan policy, be mon vwar ki i pa mwan, en. Mon pa mind fer policy, be mwan i pa mwan. Sirtou bann letan kot ou asize, ou travay kantite lo keksoz, apre i ganny shelved. You know, bann letan. So, ler mon ti ganny call, mon ti ganny de trwa call dan private sector, but I choose one. That's when I went to CCCL, Island Motors and British Motors. La ki ou ti konnen ki savedir management. Ek sa, CCCL ti vreman, vreman difisil. Akoz sa bann letan ti napa forex, right? Nou ti dir napa forex. Prezan nou, tou nou input to actually put material on the floor was foreign exchange related. So that's when I had to really, really pull up in terms of management, negotiation, and initiative to try and see what I can do with the team, pour nou kapab make sure i annan material on the ground. Akoz, parey ou konnen, demand ti la, me supply ti annan zis mwan ki ti annan CCCL and UCPS sa letan. E nou ti travay very close ek UCPS, en. Nou ti korpore, nou sipoze competitors, but, you know, we had to cooperate to help each other and support each other, and we worked well together. E parey ou rapel, mon konnen si ou rapel, bann drayver laliny CCCL ti reste. Mon konnen ti difisil pour zot sa letan, e menm ti annan enn ti leta ek mwan ek en gran machete. So I had my fun, I had my fun as well, but it was tough. E apre nou, keksoz in amelyore. Nou'n avanse from CCCL, then gouvernman ti demann mwan pour al SPTC. So, but CCCL was already calm, I already had somebody organized to replace me. E mon toultan fer sa, en, avan mon bouze, mon konnen, wi. Akoz mon konmans ganny bored, mon bored, mon. Mon al en landrwa, mon kontan al en landrwa kot i annan kantite issues, mon sort li out, be selman apre mon konmans bored. You know, napa nanryen pour fer, ou get bored. Konmsi i annan keksoz pour fer, be selman keksoz pe mars byen, keksoz pe, ou konnen, ou pou toultan annan challenge, like human resources and so on. But overall, ou'n met system in place, prezan konmsi you ask yourself, okay, you can go around, menm ler mon go around, mon dispit, mon isi, mon laba, parey manrmay isi, manrmay i dir mwan, si de trwa zour mon pa, par egzanp, mon pa'n pas anba, i dir, be isi, be la, ou pa, lekel pour dispit la, parey ler mon pe ale, i dir mwan, be lekel pour dispit ek nou la, you know? But so anyway, I went to SPTC, I did my best. Again, at the beginning, it's a challenge. It's always a challenge, you know, when you start an organization, because people, i konmans regarde, la ki sa madanm pou fer, i annan son prop perceptions about me, mon dominen, mon bossy, mon isi, mon laba. Maybe I'll address that now, if you permit me. Me ki mannyer ou pou welcome sa bann kritik ki vini? Oh, I've always done that, hein. E mon krwar konman minis, mon deside pou pran sa pos minis, mon bezwen konpran ki I'm open to criticism. Parey zot dir, fodre fer sa lapo en pti pe pli, pli mens, pli, non, fer pli red konmsi pou pase. But I need to understand that I will be open to criticism, misunderstanding. E parfwa mon krwar sa bann misunderstanding petet i real, but petet osi i pa real, zot fer ekspre. I kapab annan bann keksoz pou misquote you on purpose, oubyen keksoz ki ou dir. But I need to understand that it's part of the job. And mwan mon pa la, par egzanp, lo Facebook, pou reponn keksoz. It will never happen. Mon krwar si en dimoun i annan keksoz pou nou adrese, nou ava adres li officially. Mwan mon en dimoun ki ouver pou koze. And if I make a mistake, mon toultan koumsa, I'll be the first one to raise my hand and say, "Look, I misunderstood this," or "I should not have said that." Mon pou vin devan, mon pou koze. E menm si ou le envit mwan lo Bonzour Sesel pou mon eksplik keksoz, kekfwa i annan hot topic ki'n arive, I will come and I'm prepared to say, "Look, I made a mistake. I'm human being. I don't set out to make a mistake, but I will always, always say so when I do." And that's the way I am. So, mwan mon pare pou kritik, hopefully positive criticism. But if it's negative, I will have to deal with it. Byensir, si i annan keksoz pou tap mwan en pti gin, si fodre mon al dan toilet, akoz mon very emotional, si fodre mon al dan toilet, mon plere en sel kou, apre mon okay. I do that anyway. Mon en dimoun ki koumsa, si mon feel too strongly, I cry. It's normal. Pou mwan, mon ale normal. And then, mon breathe. I take it back again. So, nou bouze, e mon, akoz ou konnen, tou keksoz ki mon fer, mon fer ek mon leker. You know, when I take a responsibility, any responsibility ki mon pran, mon fer li ek mon leker. So then, ler ou ganny atake, if I were to use that word, ou santi ou en pti pe enkonfortab, or trist, or sad, but the good thing, the best thing to do is you deal with it and then you move on. Ok? So, si nou pou kontinyen, apre SPTC, mon al, parey ou konnen, zot ti dir mwan mon pou al Minister Lasante. Minister Lasante, mon kapab, mon fer zis en an. Apre, mon ganny demande pou al STC. Mon al STC, and STC, apre, mon al dan sekter prive. Akoz mon get mon laz, ou konnen, mwan, mon annan goal. Hein, mon annan goal, mon toultan annan goal depi ler mon zenn. What I would like to do and at what age I want to retire. You know? No, really, mon plan tousala mwan. But everything you plan doesn't go according to plan. Me selman so far, I'm on track. Kekfwa mon tay en pti gin koumsa, but I'm on track. So basically, mon dir, okay, I need to try and be my own boss, you know? And this is where I exited STC. Mon ti set up mon bann lakonpannyen, and pour le moman, mon tourism establishment i ankor pe fer ase byen. Consultancy work pou toultan la, akoz mon pe build experience. And my shop I had to close because of COVID. Apre osi la, mon pa pou ganny letan pour mon aktiv ladan ankor. So for me, ki mon fer, mon sey etabli mwan, you know, for 5, 6 years, etabli mwan de fason ki demen mon kapab pran okenn challenge. E se sa kot mon ete ozordi, kot ler mon ganny apele pour pran sa challenge, it was not easy. Mon konnen ou'n demann mwan en kestyon akoz mon konnen si ou le mon al lo la apre pli tar. Eski ti difisil pour ou ti reponn deswit, wi, mon pou vini, oubyen dir, I need time to think about this? I pledge my support, but not necessarily for, and of course I needed to think, yeah. Akoz i pa keksoz fasil, okay? And I would be very honest. Mwan, mon honest, sa ler mon ganny kritike. De risk. Pour mwan, i annan kantite risk, hein? The first one, of course, is financial. Yes. I think everybody knows that Sky Chef, I was earning a good salary, mon ti annan bokou perks, and I had my own time, right? Because keksoz ti pe marse, I was quite, let's put it this, I was very comfortable, right? But I was also bored. I was getting bored, you know. Not that the staff are doing anything wrong or whatever, but on the contrary, the staff in leve, konmans atrape, konmans fer keksoz. Zot pa tro bezwen mwan la, konpran? So I was getting a bit bored. So when ler sa in vini, mon mazin lo sa kote. Dezyenm risk osi ki mon mazinen, se mon fiy. I 15 an, i en teenager, and i bezwen son manman ankor. So mon pe mazin in terms of time, but also in terms of, you know, konmela, i annan bann, sirtou lo Facebook, partou, zot annan bann keksoz pour fer lo staff, lo dimoun, negativ, degrad dimoun, whatever. Mon pe mazinen si en zour kekfwa mon dir en keksoz, mon mal dir, or whatever, zot fer bann memes, you know, bann, par egzanp, mon dir kekfwa kot lekol, manrmay i sikann li, bully. Bullying. Be ler mon koz ek li longman lo la, avan ler mon pran desizyon, in dir mwan, "Mummy, she will stand strong, she will not entertain sa bann keksoz as much as possible, me mon konnen i pou tap li." So nou'n deside ansanm ki we'll go for it. After all, i piti son manman, en? I piti son manman. As long as she handles it properly and we support each other, akoz nou annan zis nou de, right? We'll support each other and see how we do this. So at the end of the day, ler mon get sa de risk, mon dir ek mon lekor, OK, pei in toultan dan mwan. OK? Mon ase konfortab dan mon lavi kot mon ete ozordi. I pa vedir mon ris, but I've managed, I have my savings, mon annan trwa lo mon latet. Mon toultan ganny loportinite avek pei, en, mon de studies, dan mon karyer kot mon monte, gouvernman in toultan look up to me, come and help, come and help, kontribye. Alor mon dir, pourquoi pas? Mon ankor ase zenn, pa tro vye. Me ase zenn. No, I have to, I'm 53, right? I'm 53 to go to 58. I think 5 years of my life, mon kapab redonn pei. At the same time, try and minimize the risk, right? So this is, dernyen kou mon dir, OK. Apre, trwazyenm rezon akoz, se ki ler mon ti annan en konversasyon avek Prezidan Herminie, mon ti vwar ki en dimoun ki pe al fer sanzman. E ler mon dir sanzman, pa zis dimoun, sistenm li menm. E ler mon dir gouvernman, sanmenm sa ki'n fatig mwan, tou kou mon dir mon pa pou retourn dan gouvernman. Lasante, par egzanp, mon konnen tou dimoun pe dir, be wi, mon ti resign after one year. Wi, mon ti ava demann ou konman sekreter prensipal. Wi, konman sekreter prensipal. Akoz ou ti kite? Wi, be rezon, mon konnen ti annan bann zafer ler mon ti kite ki pa vre. I can work at Ministry of Health. I annan ekselan, ekselan profesyonnel laba. En? Ekselan. Problenm se sistenm. Sistenm i anpes mon travay. Ou konnen, mon pa kapab sit in the office and look pretty ler tou keksoz pe tonbe around me, because system does not allow me to do it. Mwan, mon en dimoun ki on the ground. OK? Par egzanp, si mon donn en legzanp, mon antre dan pediatrician, mon war en plug pe konmans tonbe. Taler manrmay i a met ledwa ladan. Right? Ek sa mon sorti SPTC, kot mon call, keksoz i ganny fer vit. Mon call, mon dir... Ou pe al lo menm laliny menm, ou? Mon pe al lo menm laliny, mon call sa dimoun maintenance, mon dir, look, i annan sa, vini. Mon war assume in ganny fer. De trwa zour pase, ler mon pase, mon war sa pe plis anpandan, mon demande, bezwen esper de invoice. Bezwen al esper kotasyon kot Minister Finans. Whatever, whatever reason. I mean, selman, si sa ti piti met son ledwa dan sa switch, i ganny, mwan ki pou responsab. You see, so I could not do many changes. E i annan kantite sanzman mon ti kapab fer Minister Lasante, i zis mon lanmen i anmare. Bon, par egzanp, si nou pou fer, mon vwar manrmay, bann profesyonnel i fatige, nou napa ase staff, nou annan budget selman. Mon dir, OK, mon konmans fer bann, par egzanp, nou fer bann part-time, keksoz. Mon ganny dir part-time isi, part-time laba, nou bezwen vey part-time. Konnen, I was sitting in a chair where I was accountable for a lot, but I could not do it fast. OK? So, ler mon met tou sa la devan Prezidan Herminie, nou ti pe fer nou chat avan ler mon deside. E mon ganny sa lenpresyon ki nou pou sanze. OK, sanzman, i pa happen overnight. So, we need to shake the system in government. OK? Because ler nou dir bann public servant i trenn lipye, whatever, whatever. Wi, i annan. I annan ki trenn lipye, i annan ki krwar i vin travay, whatever. Be sistenm osi i ede pour trenn lipye. I ede pour sa bann dimoun asize, ou bezwen esper file laba, ou bezwen fer isi, ou bezwen fer laba. You know, we need to stop this. And this is why parfwa ler mon al dan bann, parey SOEs, mon pli kapab travay, e menm dan prive, mon pli kapab travay, because tou zouti dan mon lanmen to make things happen, right? Mon pa bezwen esper dimoun en lot landrwa pour donn mwan approval pour mon proceed. So, Pour mwan, mon pe assume ozordi, mon dezyenm zour dan lofis, mon pe assume ozordi ki sa bann baraz, en, mon apel li baraz, sa bann baraz, sa bann challenge pou ganny dismantle, hopefully, so that minis de lorganizasyon i kapab accountable e travay. E nou annan en manifesto, mon annan en manifesto pour travay accordingly, e mon annan en lot pour 100 zour ki nou bezwen travay lo la, e byensir nou bezwen kapab bouze pour fer li. So sa en pe an gro pour reponn enn de kestyon ansanm. Me eski ou konsider ou konman en dimoun tre politik? Mon konnen whatever I say, mon pou ganny criticize ozordi. Mon konsider mwan konman en profesyonnel. Me by virtue of being in a post as a minister, whatever I do has an impact politically. So mon pou toultan kit sa laspe profesyonnel avek mwan. And as much as possible, separ sa politik avek profesyonnel. So mon bezwen selman, however, be careful as to what I do, even my conduct, even bann keksoz ki mon bezwen fer dan minister, mon output, mon performance, ki fer sir napa negatively impact the political aspect of my job. Voilà. Mon pa konnen si mon'n reponn sa kestyon byen. Mon mazinen ou'n fini reponn kestyon. Mon anvi demann ou ki ou pou konsidere konman ou bann pwen for e osi ou bann pwen feb konman en imen. Mon konmans lo mon pwen feb, akoz mon annan kantite. Ou konnen mon emosyonnel bokou. Wi, very, mon en dimoun ki vreman emosyonnel, en. Emotional in the fact that I cry at anything. Even if it's something nice, mon cry. Mon pler bokou, mwan, en. Mon pler bokou, mon leker i soz bokou. But at the same time, lot kote emosyonnel, mon pe, parfwa, mon reponn en pe vit, oubyen kekfwa mon raise mon voice. Parey mon fiy dir mwan, parey mon fiy dir mwan, mon ouver mon lizye ler mon koze. "Mommy, close your eyes," you know. So, but no matter what my reaction, mon konsider mon lekor konman en dimoun ase down to earth. And I can be cool at times, but when it comes to work, mon toultan annan en strong discipline avek mwan, kot annou travay, akoz i annan ler pour travay, e ler pour nou zwe. So, mon bezwen adres sa weakness, en, akoz dan sa pozisyon ki mon ete konman minis, par egzanp, si en keksoz i vini ki mon pe santi mon en pe konmsi konmans nerve or whatever, I have to start breathing, mon pe konmanse en pti gin, i pou pran letan, but it's something I need to address. On the other hand, I'm a very hard worker, okay? And I, Carol, mon pa fer bokou mwan, en. Mon pa fer bokou. Mon build teams around me. Se mon team ki travay. E mwan ki mon fer, mon pouse pour mon bann team. En, mon pouse, mon kree sa lanvironnman. E si zot bezwen zouti, mon rod en fason pour donn zot sa zouti pour zot travay. E se sa ki mon pou fer. Mon pou kontinyen fer sa. Mon toultan fer sa partou kot mon ale. E konman minis, mon pou bezwen fer sa osi. Pour mon fer sir tou mon bann SOEs, tou mon bann boards anba mwan, e first of all, they understand what is their mission, their vision, ki nou etabli, e konman nou travay, and what we need to deliver, and we deliver. That's all. At the end of the day, they all will have KPIs that they will abide to. E mon krwar keksoz ki mon bezwen adrese ozordi osi, Carol, if ou permet mwan, se ki mannyer mon travay la. Parey ti ganny demande dan enn avek enn de minis, mwan mon pa travay ek nou pa ek nou, en. Ditou. Mon pa'n zanmen fer politik dan louvraz, mon pa'n zanmen fer, menm si mon ti dan bann CEOs dan gouvernman oparavan, e mon pa pou zanmen fer. Mon napa ek nou pa ek nou, me selman mon annan travay pa travay, trenn lipye pa trenn lipye, sof sez pa sof sez. E byensir, ler mon regard lanvironnman politik Sesel ozordi, byensir, Carol, si ou pe trenn lipye, mon disiplin ou, whatever the disciplinary action is, ou pa pou al dir mon disiplin ou akoz ou trenn lipye, ou pa al fer politik avek, ou pou dir akoz mon rouz, mon ver, mon zonn, mon ble, whatever. So, mon krwar nou bezwen aksepte ki whatever decision ki ganny pran anler, i pou toultan annan repercussion somehow. So, selman mwan, mon pe dir piblikman ozordi ki mwan, mon pa vin zwe politik. Dan okenn keksoz ki mon fer, mon pou fer li to the best of my ability, and mon pou fer li atraver mon team ki mon pou demann zot pour zot kontinyen travay pli vit, pli byen, e nou deliver sa servis ki nou sipoze deliver. Minis, eski ou krwar en tel pozisyon la ki ou'n ganny apwente minis, i kapab sanz personalite en dimoun, ouswa latitid en dimoun? You know, I will tell you a joke. Well, I think it's a joke. Two people has told me, he said, "You will never be able to be a minister. I don't know why you accept to be a minister." Mon dir, "Akoz?" I dir mwan, "But, you know, ou en dimoun tro onnet." You know, that was the answer. Mon dir, "But why? I mean, it's okay to be honest." I dir mwan, "Non, ler ou dan politik, fodre ou konn lalang, fodre ou konn isi, fodre ou konn la." Prezan mon dir, "Non," mon dir, "maybe that's what it used to be." Mon dir, "Nou, nou pe regard devan, e ladministrasyon Prezidan Herminie i kler ki nou pe bouz devan dan en lot fason, e nou bezwen vin onnet, annan entegrite, e travay." So, pour mwan, mon pa pou war sa sanze. Mon pa war, I cannot think now any keksoz ki pou fer mon sanz sa bann core principle ki mon annan. OK? Vreman, mon pe mazinen, an menm tan mon koze, mon pa pe war en keksoz pour travay dir, entegrite, you know, being honest. E mwan, premyerman, ler mon pou lalang, par egzanp, si en keksoz in arive mwan dan en ne, zot pou remarke, mon pa pou kapab lalang Carol. Mon pa pou kapab, so zot pou war, mon pou fidgety, mon pou whatever, whatever. Nou dir an Angle, I'm a terrible liar. I'm a terrible liar. E mon pa war akfer mon bezwen lie. Sometimes, wi, mon pou fer en pti white lie, akoz mon fer pour lentere mon bann staff. Mon krwar white lie i pase parfwa. Yes, parfwa mon ed mon staff, oubyen mon menm, mon bend the rule a little bit to help my staff, mon lekip, me selman mon dimoun ki vreman pa fasil. Menm bribed, en, mon dan bann pozisyon kot dimoun in vin ek lanvlop devan mwan, mon fer ale, en. I mean, really. Selman nou bezwen regarde, konman en minis, right? Ou ganny envite en landrwa. OK? Byensir, mon bezwen toultan mazinen kot mon pe ale, ki mon pou fer, mannyer mon konpoz mwan. But somebody can invite me for a dinner. I can form part of a group that you go somewhere. Now, Carol, demen ou envit mwan pour en dinen. Si mon aksepte, i pa vedir lannmen ou vin dan mon lofis, mon pou fer faver pour ou. Sorry, i pa egziste sa. But at the same time, networking, business networking, i enportan pour mon end up dan en fonksyon somewhere, pour mon end up dan en lenvitasyon ki mon gannyen. But dimoun ki konn mwan, i konnen pour dir no matter what, i pa pe vini pour vin rod faver. I will help when needs to be helped, I will support, but I will always do it above board, en. E sa, Carol, pa pou zanmen, zanmen sanze. And if this means I have to leave my post, You will do it? I will do it. And I will explain, OK? Mon pa vwar li akoz i en konversasyon ki mon ti fer byen seryezman avek Prezidan. E mon vwar li menm li, en dimoun ki anvi arete. E mon vwar, e dan koze, mon konnen i pou mete bann striktir, bann laws, bann regulation ki pou fer sir ki sa bann keksoz pa pe arive. OK? So sa ki mon kontan. OK? E sa ki mon vreman dir, OK, it's time for me to vin andan, gete konbyen mon kapab kontribye, dan plas reste deor kritike. Si mon annan loportinite, mon ganny sa loportinite pour vin andan, pour travay ansanm avek mon bann koleg, pour nou sanz sa pei once and for all. And we do it professionally, we do it with integrity, we do it pa les personn deryer. Anmenn tou nou bann dimoun devan. So, mwan, mon larepons se non, i pa pou zanmen sanzman. E because of that, I may create enemies, you know. Because of that, dimoun pou war mwan kekfwa mon en pe difisil. Parey mon ti ganny dir dan, ek serten dimoun ki dan lopozisyon ki I don't, mannyer zot dir sa? Nou, I don't play the game. Zanmen mon pou kapab travay avek, I don't play the game. I don't play the game. For sure, I don't play the game. And I'm not here to play any game. I'm here to work. So, mon ganny sa bann feedback already. Look, i mon dezyenm zour. Be mwan mon dir, bann dimoun ki toultan siport mwan, bann dimoun ki'n la dan mon kote, mwan mon donn zot, ozordi piblikman, mon donn zot sa drwa. Ler zot war mon pe sanze, ki sa mon pa pe conscious, vin dir mwan, e fer mwan konpran mon pe sanze. Akoz mon pa anvi, and today I say I will not. Minis, nou annan nou bann telespektater ki pe regard nou ozordi bomaten, bonzour pour zot ki'n zwenn nou, i annan bann mesaz, bann konpliman, i annan enn ki la, i an Angle, i dir, "Good morning, Carol and Minister. Congratulations, Minister, and wish you the very good luck in your future endeavours." I annan bann dimoun osi ki pe dir felisitasyon, nou konnen ou kapab fer en sanzman dan sa bann sistenm parey ou pe dir, in plis ki ler, akoz nou konnen ki mannyer ou travay. Si mon pou pran ankor enn, Minis, mon met de trwa ansanm la, en. I dir, "Hi again, un tel programme is very highly commendable." E Madanm Véronique Laporte is on the ball. Nou tou nou konnen ki mannyer i travay, in kree en non pour li menm dan Sesel, e in fer byen sorti son pozisyon konman minis avek en influence ekspektab. Chapeau à Madame Laporte. Sa i nou bann dimoun ki pe koz ek nou ozordi bomaten. Minis, mon kontan ou'n koz en pti pe challenge, ou dir ou bord en pti gin. Me eski bann dimoun ki ankoler vitman? E ki mannyer ou konmsi ou kapab apre kalme ou lekor? Wi, parey mon dir, I have a lot to learn and train myself. Maybe, petet go a little course online lo diplomasi, en? Me byensir osi, konman madanm, mon krwar mon kapab dir sa lo SBC public. Non, non, osi sa, mon pa pe rod larezon, en, me mon pe go through also menopause. E parey zot konnen, menopause se keksoz, non, nou bezwen koze, keksoz public. Tou dimoun i konnen, hormones i go vou, vou, partou, e tou dimoun, non, i annan dimoun ki kalm, i annan dimoun i go through, pa kapab fer, i annan dimoun i go through very bad, i annan get worse, you know. E mwan, enn bann symptom ki mon annan, mon mood i move from, bomaten mon leve, I'm on top of the world, oubyen mon leve lot zour, mon vreman la, want to kill someone. But that does not give me the right to make somebody else feel bad or low. So, wi, mon toultan annan en keksoz kot mon ankoler en pe vitman. So I need to calm down as much as possible and recognize ler sa pe arive and deal with it. So, ler mon ti meet mon staff, mon premye group staff, mon ti dir zot sa. Mon ti dir zot sa, e mon donn mon staff, mon toultan koumsa, dir mon staff, si en zour mon make zot feel bad. Ou konnen mwan, se tou sa bann keksoz, ou konnen kan i arive, ler en dimoun, mon war en dimoun devan mwan, par egzanp, oubyen mon, keksoz ki, kot zot pe koz lalang. Mon war la, mon konnen lalang. Mon annan en sort of a sixth sense with me. I feel somebody is just giving me stories. Oubyen dimoun ki pe fer krwar i travay. Oubyen nou'n agree of something, li pe trenn son lipye. Oubyen mon war i pe, par egzanp, pou vin fer politik. Sa bann lanvironnman ki mon bezwen esey regarde how I deal with it. Otherwise, mon napa en issue. I toultan sa bann dimoun koumsa, oubyen bann lanvironnman koumsa kot mon war mwan en pe, you know, irite. Pardon? Irite. Wi, mon vreman irite, e ou war mon voice i so, ou war mon lizye i ouver, and mon body language tells you, eh? My body language, e parfwa mon figir, mon lekor i fini dir ou. And that is a good or a bad thing, I don't know. Me selman, look, it's something mon bezwen travay bokou lo la, of course, pour mon kapab fer sa louvraz en pti pe pli byen. Me sa, konman ou le ganny mazinen, enn fwa ki apre ki ou kite konman minis? Well, i pou arive sa zour ki mon pou nepli minis, which I've already prepared myself for. Mon ti a kontan ganny mazinen, parey la bann dimoun in dir, bann komanter ki zot pe dir, bann dimoun in dir lo mwan, e bann mesaz ki mon'n gannyen, ki nou'n kapab delivre, at least tou nou bann stratezi, nou bann aksyon, bann keksoz ki nou bezwen ganny fer, in ganny fer. Bokou dimoun in ekrir mwan lo trafik. Wi. Sa trafik. Yeah, mon fini pas mon mesaz ek mon team, mon dir, "Look, we need to go outside the box," and I'm pretty sure over the years, zot in sey zot mye, me nou bezwen regarde la outside the box really ki nou kapab fer. E nou pou fer bokou osi go out to talk to public, hein. I've met my PR at the ministry. She's a young lady with a lot to do and very, it looks like she's very active on top of things. So, nou pou go out a lot in public akoz i annan en kantite, parey on top of my head, nou koz trafik. Hein, pei koumsa, sa groser. Kanmenm osi nou pou fer lot pti semen bypass isi, en pti semen bypass laba, i annan en kantite loto pe antre. You see, ta lo semen. Ta lo semen. So nou bezwen regarde maybe what we need to do. Mon napa solisyon la, hein, mon pe zis dir. Apre, mannyer nou drive lo semen. Yes. OK? Ki bann traffic lights ki annan oubyen ki napa, ki bann bumps ki annan. So nou tou nou bezwen, apre lot keksoz ki dan mon letan, mon pe assume ki ankor la, ler nou pe koz semen, dan mon letan, ler mon ti chairman SLTA, bokou lannen pase, nou ti ganny bokou bann problenm wayleave la, OK? Ki sirtou tonm dan bann private property. So maybe, publicly, mon a lans en apel kot bann dimoun ki annan private property pour travay ek nou, pour ede. Me tou bann email, tou bann text ki mon'n gannyen, trafik, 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 trafik. lo semen, ki nou a sey nou mye. Par egzanp, mwan mon ti a kontan, ou'n demann mwan ler mon sorti, ki mon kapab, for example, I don't think it will be solved, but at least amelyore. Amelyore. OK? Zis mon pou dir ansanm ek sa en dimoun osi, dir sa problenm trafik, zis mon pe dir dimoun dir zisteman, la ki i anba ou portfolio, sa trafik, sirtou tou le bomaten, tou le swar, ki va, vwala, ki minister zisteman pe adrese la bomaten. Nou pou sey adres li, on top of my head now, today, mon napa en solisyon, but I've instructed my staff, look, annou regarde, let's think outside the box what we can do. And isi nou ganny korperasyon sekter prive, bann dimoun prive ki annan properties, nou pou kapab fer li. At least ede soulaz en bon pe sa bann dimoun ki pe, bon, menm mwan, mon bezwen sorti boner, kot mon sorti Au Cap, trafik i ziska, wi, mon sorti 6 er en kar pour mon kapab pa ganny sa trafik. Mon toultan sorti pour mon kapab anmenn Emma lekol. So wi, ler mon ale apre 5 an, se ki Minister Transpor ek tou son SOE in fer piblik proud. E in sanz latmosfer pei, e in travay ansanm ek tou stakeholders pour nou kapab ganny en success story. Be it semen, be it airline, be it lo por, e parey zot konnen, airport and port, there's big projects ongoing. Yes. Part and parcel pour mwan al revwar sa, nou sistenm imigrasyon at the airport, lo port proze, tou sa la mon bezwen al regarde kot nou ete, ki lagreman i annan, ki napa, revwar li e konman e fer li bouze. So, and mon ti a kontan apre 5 an ki I look up and I feel proud. And my team feel proud. And of course, the government of the day feel proud of what we have achieved. E byensir, Minister, i annan bann konpliman ki pe montre, ki pe tonbe. Good morning to the two beautiful. Chapeau to the minister. She's very good in what she does. Epi i annan lezot ankor ki mon pou pran avan nou terminen. Mon pa le mank personn, Minister. Zis mon pe zis gete, me selman ozordi bomaten, nou tablet en pti pe dousman, dousman. Me selman nou ava regarde, i dir, Minister, keep up for the good work. Nou konnen ou'n fer li dan lepase, e la nou konnen ou pou fer li ankor. You can do it. Sa i bann dimoun. Mon pou adres dernyen kestyon avan nou terminen, Minister. Byensir, mon pou demann ou lo ou vizyon la, ki ou dan pozisyon minis, ki ou vizyon? Pour mon lekor? Pour lekor. Pour mon lekor, mon vizyon i toultan la, se ki mon goal, a kontinyen achieve mon goal, ki mon pa pou dir mon laz, me selman i annan en laz ki mon le retire. E ler mon dir retire, se ki, le retirement. Non, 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 ler mon dir retire, mon pa pou al asiz dan en kwen, en. Me selman mon pou annan mon prop pti biznes, with the grace of God, mon pti tourism, e mon pa dan gouvernman ozordi, mon fer sir ki touris i, nou annan plis touris Sesel, e the tourism industry, nou annan a very young professional lady ki pe lans as tourism, e pou travay very close ek mwan, of course, with transport. So, ansanm nou regarde mye nou kapab fer sir ki nou mainstay, which is the tourism industry, devlop pli vit, plus the other industries. So, mon pe mazinen mon pti guest house, mon kapab ale, you know, fer sa ki mon annan pou fer, and consultancy work. So for me, at the end of the day, mon annan mon goal, mon vizyon se ki at a certain age, mon pou dir mon lekor ki, that's it, I've done whatever I can, wherever I've been. I've been inside the government now also, and this is what I've left behind. And now do something for my own, for my body, for myself, for my daughter. By the time mon fini mon 5 an, mon fiy, fodre espere i kontinyen parey i pe fer, i pou at university at that time, studying. So at least ler li retournen in 3, 4 years after, i annan en pei zoli, en pei ki successful pour li kapab vin donn son kontribisyon as well. And that is what I want to do while I'm sitting at home and doing my little bits and pieces. That's what I want for my life. Sesel, ozordi bomaten nou ti pe koz avek Minis Veronique Laporte, kot in donn nou en apersi kot nou ti pe koz ek li, parey in dir li menm. Son dezyenm zour ozordi dan lofis, nou pa kapab al tro profon, me selman in donn nou apersi, in fer en bon pe karyer profesyonnel, in dan prive, nou'n koz ek li dan tou bann sekter osi, ou'n demann nou kestyon. Mersi kontrer pour zot bann partisipasyon e kontribisyon la bomaten. Minister, mon pou dir ou mersi bokou, lo sa kote ministeryel ki nou pe koze. Me selman mon pa kapab les ou ale san ki mon pou demann ou en dernyen kestyon. Mon konnen ou pe mazinen ler mon get gato la lo latab, ou form parti sa team Sky Chef minister. La mon pou demann CEO Sky Chef, ou ti form parti sa team ki toulezour nou ganny nou bann product placement, ou form parti, ou'n la avek nou, ou'n eksplike ki pou arive la, nou pou kontinyen ganny gato. La ou fer mwan emotional la, Carole, la, kot mon dir mon emotional sa, mon pe fer tire lo public. Non, non, mon team, mon pou mank zot bokou, me selman mon konnen en team for. OK, byensir, nou pou bezwen, nou pe al advertise ozordi, advertisement pou ale pour a new CEO. So, mon konnen nou annan Seselwa kalib, nou pa bezwen etranze. E mon pou vreman dekouraze si eventually mon vwar etranze pe asiz dan mon sez. But I think we have enough Seselwa kalib pour kapab fer desarz sa responsabilite pli byen ki mwan, or kontinyen fer sa ki mon ti pe fer. So, nou annan en team fantastik, travay for, ki la. Ozordi mon war en pe prodwi, selman Sharon, make sure nou ganny en better looking cake, if you're listening to me. Lo kote pastry, nou annan en team fantastik, e nou kapab fer bokou, bokou gato. Mon konnen pour Christmas, i annan bokou pe al sorti, tre affordable and very, very good products avek nou team. So, pa ezite, mon fer en pti promosyon la pour Sky Chef, pour Prezidan pa ankoler avek mwan. Kontakte Sky Chef and met zot order boner, pour zot kapab ganny tou zot bann festive season products, pour annan bokou. E I wish, mon'n deza meet avek mon bann staff, mon wish zot good luck and I thank them. So again, publicly, mon dir zot mersi pour tou sa. Minis emosyonnel la bomaten. Vwala. Minis, mersi bokou pour zwenn mwan ozordi bomaten pour fer letan dan ou busy time, mon konnen ou pa konmans busy as of today, me nou kontan ou'n kapab aksepte lenvitasyon ozordi bomaten. Bon kouraz. Mersi bokou. Mon pa pou dir ou plis ki sa, akoz mon konnen ou pou fer li, akoz nou abitye fer li tou sa letan, menm bann dimoun ki'n konn ou de pre, zot pe dir ou pou fer li, but you can do this, me selman bonn sans e bon kouraz dan ou minister. Bel minister, parey nou dir. Mersi, Carole. Mersi, e mersi tou dimoun. Mon demann bokou korperasyon. E lo sa not, maybe mon ti a kontan demande si mon annan en pti gin letan. Mon krwar tou dimoun i konn mon portfolio. E mwan, mon pe demann okenn piblik, okenn profesyonnel out there ki annan lentere pour travay avek nou, dan tou, okenn area. Please don't hesitate, send a CV. Mon pa pe dir pour neseserman lanplwa. Me mwan, dimoun ki, par egzanp, si nou pas en policy, en regulation, mon pou toultan anmenn dimoun on board. I ti a byen, par egzanp, Carole i ekrir mwan, dan mon CV dir, mwan, mon for dan sa domenn. I annan bann board, petet nou bezwen kree, oubyen bann board isi. So, at least mon konnen mon annan sa pool dimoun. So, don't hesitate, write to us, send us something, and dir, look, nou pare pour vin kontribye avek ou. This is my forte, sa ki mon strength, and anytime I'm available with your contacts. So, mon dimoun koumsa. So, mon pa ti a mind dimoun i vin devan and pour travay ansanm. So, mon demann korperasyon tou dimoun, sirtou dan sa sekter ki mon ete, I have to work with all stakeholders, government, MNAs, akoz zot konn zot distrik, e osi private people. So, please come on board. Annou travay ansanm pour nou fer nou pei en sikse. E parey mon dir, i en gro minister ki anba portfolio Minis Laporte. Ankor enn fwa, bokou mersi, Minis Laporte. Thank you, Carole. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon.